Hkristu Yesu hpe kamsham ai a marang e Karai Kasang kaw na makam ningja hpung shingkang gaw mungga hpe madat hkam la nga nu wa hpunau ni yawng a ntsa tut e nga nga u ga law. Dai ni, anhte bai jawm madat hkam la lu na matu, lata da ai mungga npawt chyum ga gaw, 2 Petru daw kaba 1 kaji 5 kaw na 9 rai nga ai. Dai hte kaw na kaji 5 hte 7 hpe sha hti na nngai. Dai re ai majaw, nanhte mung tintin larau ladau rai nga let, nanhte a kamsham ai myit hta san seng ai marai a shajat nga mu. San seng ai marai hta chye chyang ai, chye chyang ai hta koi gam ai, koi gam ai hta shakut sharang ai, shakut sharang ai hta tara hkungga ai, tara hkungga ai hta hpunau hpe tsawra ai, hpunau hpe tsawra ai hta n gaw n wai ai myit a shajat nga mu. Mungga ga baw hku na gaw, kamsham ai myit marai ngu ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. 2 Petru a shagun dat ai laika a yaw shada ai lam hta ahkyak dik ai gaw, daw kaba 1 re hpe mu lu ai. Grau nna gaw, wenyi makam masham lam hte seng nna woi awn nga ai hpung a myit su ni gaw, mungkan myit jasat hte kapyawn nna, wenyi asak hkrung lam hpe n woi awn hkrup na matu shadum da ai mungga rai nga ai. Hkristu a mying ningsang hte gaw de da ai nawku hpung ni gaw, wenyi makam ningja hte galu kaba wa ra ai re. Dai hta e, kamsham sai Hkristan hpung masha ni gaw, lahta kaw hti lai wa sai mungga hte maren, kamsham ai hta myit marai sanit hpe mung naw jat bang la rai nna, tinang a wenyi asak hkrung lam hpe gaw gap shangang shakang sa wa lu na matu rai nga ai. Anhte tsawra hkungga dik ai Sara kaba Rev. Doctor Saga Hkyen Naw Tsun tsun re ga langai mi hpe galoi mung n malap ai. Dai gaw, kam ai myit sham hkra rai ra ai da. Kamsham ai myit ngu ai makam masham a kasi ningli hte Karai Kasang a hpung shingkang sakse law law hpe madun dan nga ra ai, nga ai. Petru a shagun dat ai mungga hta kam ai myit sham na matu gaw, kaji langai, anhte a nga sat nga sa arawn alai shagu hta san seng ra nga ga ai. Lahkawng, tengman ai mungga hpe chye na hkawn hkrang let, mai kaja ai amu law law hpe galaw ra ai. Masum, hkum shan a ra marin ai lam mahkra hpe koi gam kau lu ai atsam marai nga ra ai. Mali, hkam sharang let shada da mara raw dat hkat rai nna, hkam jan lu ai atsam marai hte mayak lam mahkra hpe lai di na matu rai ra nga ai. Manga hta gaw, Karai Kasang a mungga hpe bu hpun sumraw let, Karai Kasang hte mahku mara re ai a marang e makam ningja marai hpring tsup wa ra ai re. Kru hta, hpung masha ni yawng gaw shada da kahpu kanau majing zawn, n ju n dawng ai myit n rawng ai sha galoi mung, makai hkak, magyep kap rai kanawn mazum nga ra ai. Hpang jahtum na nambat sanit gaw, asum hkam gwi ai tsawra myit hte, manang wa a matu tinang a akyu zawn rai hkra, daw jau ya ai shawang tsawra myit rawng ra ai lam re. Dai rai yang she, anhte a kamsham ai myit marai gaw, Karai Kasang hte grau hkau chyap lu ai hte, Karai Kasang kaw na hkam la ra ai chyeju baw hkum sumhpa ni mung, ga sau rawng ai shara kaw hkrat tu ai hpun zawn, asi law law si mayat wa na re lam, daw kaji 8 hta matut na tsun da ai hpe mu mada lu nga ai. Daw kaji 9 hpe matut na hti ai shaloi, ndai lam ni mahkra hpe anhte n lu hkan sa jang gaw, wenyi myi kyaw ai masha zawn tai nna, hkritung mara ngu ai yubak mara dingsa hpe pyi jasan jaseng kau lu na lam n nga ai, ngu ai hpe mung mu mada lu nga ai re. Dai re ai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni e, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta galoi ten, hta gara hku kaning rai kamsham nga ga ai kun, ngu ai hpe mung, nhtang myit sawn sumru yu na lam nga ai re. Hpung masha nkau kau gaw, nbungli hte hka sanghpaw li ni jawn re shaloi sha she, grup yin de mada yu nna, alo, aw, kaning kana lama ma byin yang gaw n loi sai, Wa Karai Kasang e, nga nna myit kraw kata gaw, Karai hpe hkan tam wa ai ni mung nga chye ga ai re. Ru yak jam jau hkrum jang she Karai Kasang hpe hkan tam ai hku n re ai sha, 1 Petru daw kaba 5 kaji 8 hta nat Satan wa gaw, makam gawng kya ai ni hpe mayu kau lu na matu hkanghkyi zawn rai shabam hkawm nga ai majaw, htau li htau la rawng mu nga, myit n-gun n yaw ai sha, anhte a kamsham ai myit marai hpe a shajat nga let, asak hkrung hkawm sa na matu ra nga ga ai. Yesu Hkristu a sape ni mung, Luka laika daw kaba 17 kaji 5 hta, anhte a kamsham ai myit shalaw ya mi, nga nna Madu Yesu hpe hpyi shawn ma ai. Dai hte maren, anhte mung, dai ni na grup yin masa hta hkan nna, ahkying aten nhtoi ni gaw n hkru n shawp nga ai majaw, Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 10 kaw na 16 hta, kasa Pawlu tsun ai, Karai Kasang a hpyen hking ngu ai hpe dagraw da let, anhte a kamsham ai myit marai hpe mung shajat la ding yang rai asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu nna, ndai ahkrung nga ai Karai Kasang a mungga hte bai garan kachyan dat nngai re law. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.